Kış aylarının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan mandalina, içeriğindeki yoğun miktarda bulunan beta-karoten sayesinde yüksek bir antioksidan kaynağıdır. Sindirim sistemini düzenler ve bağırsaklara fayda sağlar. Kabızlığı giderir. Kötü kolesterol seviyesini düşürmede önemli rol oynar. İçerdiği A vitamini sayesinde üreme sistemi ve göz sağlığında oldukça etkilidir. İçeriğindeki çözünür lif olan pektin daha uzun süre tokluk sağlar. Potasyum içeriğiyle yüksek kan basıncını önler, kalp krizi riskini azaltır. İçeriğindeki folat sayesinde kansere yol açabilecek DNA değişikliklerini önleyerek akciğer, meme, kolon, mide kanseri gibi bazı kanser türlerinin gelişimini önlemede de etkilidir. Sizler için bir tarif hazırladım. Detaylar açıklama kısmında.